A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام ثم إلى سيرنا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأستاذنا الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وجميع ساداتنا الأبي علوي وأصول وفروعهم ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب سفينة النجاة للإمام شيخ سالم بن سمير الحضرمي الشافعي وصاحب مترجمة هذا الكتاب مصباح الدجاة الفقيه العلامة أستاذ محاضر أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلى من نوى أصلفنا صالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan, untuk tidak membuang masa, kita akan langsung mulakan pengajian kita kitab Safinatun Najah yang memperjelaskan pembahasan tentang ilmu fiqh, dan kita masih lagi dalam bahagian permulaan bab ini ya, dan kita masuk kepada bahagian yang kedua yang memperjelaskan tentang rukun iman ya, memperjelaskan tentang rukun iman. Begitu selesai daripada bab rukun iman ini, insya-Allah nanti kita akan lanjutkan dengan bab yang selanjutnya, iaitu bab yang memperjelaskan tentang pengertian la ilaha illallah. Baik, kita akan bahas tentang bab rukun iman dahulu. Seperti apa yang kita juga mengetahui berkenaan tentang perkara-perkara, iaitu rukun iman, ia adalah 6 perkara ya, 6 perkara. Berkata pengarang kitab Safinatun Najah Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami Asy-Syafi'i rahimallahu ta'ala, beliau memperjelaskan faslun arkanul iman sittah an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Maksud daripada apa yang kita baca tadi, iaitu rukun-rukun iman ada 6 perkara diperjelaskan ya, terdapat 6 perkara. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua adalah beriman dengan
para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, dan beriman dengan kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala, dan beriman dengan rasul-rasul utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya adalah beriman dengan apa? Beriman dengan hari akhirat, hari yang Allah Subhanahu wa taala tentukan, hari akhirat, dan beriman dengan takdir, ketentuan yang baik dan juga takdir ketentuan yang buruk daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah berkenaan tentang rukun iman. Kita akan pergi satu persatu pembahasan berkenaan tentang rukun iman. Mula-mula sekali perlu kita faham, sama juga seperti kita membahas rukun Islam, one by one kita pergi. Maka begitu juga dengan rukun iman, kita akan pergi one by one. Bagaimanakah rukun iman ini, ataupun bagaimanakah iman? Apa yang dimaksudkan dengan iman? Yang dimaksudkan dengan iman di sini adalah beriktikad dengan yakin. Beriktikad dengan yakin, kepastian, kepastian yang di dalam hati terhadap semua rukun ini tanpa ada sedikit pun waham, katanya. Dalam bahasa Arab disebut wahmun ataupun waham. Apa arti waham? Iaitu sangkaan yang tidak kuat, ataupun syak. Apa arti syak? Ragu-ragu. Dan juga zon sangkaan, para jemaah sekalian. Jadi yang dinamakan iman, maksud daripada iman beriktikad dengan keyakinan 100%. Itu maksud iman. Beriktikad dengan iman 100% sekali. Juga diperjelaskan, tidak boleh seseorang itu beriman dengan mempunyai sangkaan, mempunyai keraguan, dan mempunyai syakwah sangka. Dalam bahasa Melayu kita lah, kita bilang zon, syakwah sangka, para jemaah sekalian. Itu yang disebutkan dengan iman. Juga dijelaskan oleh para alim ulama berkenaan tentang iman ini. Yang disebut dengan iman pun ada beberapa macam peringkat, para jemaah sekalian. Ada iman disebut dengan iman taklid, ada iman disebut dengan iman ilmu, ada iman disebut dengan iman ayan, ada iman disebut dengan iman hak, ada iman disebut dengan iman hakikat. Jadi apa ni semua ni, para jemaah sekalian? Taklid, ilmu, ayan, hak dan hakikat. Kita pergi satu persatu, para jemaah sekalian. Iman taklid adalah iman yang yakin tetapi menyandarkan keyakinannya kepada orang lain. Maksudnya mengikut saja apa orang buat, mengikut orang lain tanpa dia mengetahui bukti ataupun dalil. Dalil di sini dijelaskan oleh para alim ulama dua macam. Satu disebut akli, dalil akal. Dalil akal common sense. Maksud common sense, akal yang sihat, akal yang betul. Dan lagi satu, dalil nakli. Dalil nakli ni apa? Dalil nakli daripada dua sumber terbesar, iaitu Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Ataupun para alim ulama jelaskan Al-Quran atau hadis. Ini yang disebutkan dengan iman taklid. Iman taklid. Imannya bagaimana hukumnya? Dihukumkan imannya itu sah, tetapi dia dianggap seperti orang yang bermaksiat. Maksudnya berdosa, kerana tidak mampu ia memberikan perhatian, ataupun dia mencari bukti, dalil, jika dia tidak mampu melakukannya. Ini iman taklid. Berarti apa? Senang cakap apa? Dia ikut aja apa orang buat. Orang sembahyang, dia sembahyang. Orang tidur, dia tidur. Ini tak boleh, para jemaah sekalian. Tak boleh. Lagi satu disebut dengan iman ilmu. Iman ilmu ni bagaimana? Ilmu di sini, maksud ilmu ni adalah apa? Al-ilm, katanya. Al-ilm iaitu pengetahuan. Pengetahuan. Maksudnya
mengetahui perkara-perkara yang berbentuk akidah dengan dalil-dalilnya, dan ia termasuk ilmu keyakinan. Ya, untuk iman yang seperti tadi, iman taklid ataupun dengan iman yang kita jelaskan, iman ilmu ini, ia adalah berbentuk orang yang beriman dengan keduanya, tetapi apa kita boleh bilang, ya, kalau dekat dalam kitab kita dia bilang mahjub. Mahjub ni apa para jemaah sekalian? Masih ada benda yang menghalanginya. Atau boleh kita sebut menghalangi itu bagaimana? Ya, dia beriman pada Allah Ta'ala tapi dia masih terpinga-pinga. Jadi dia punya keimanan tu tak jelas tau para jemaah sekalian. Ya. Lagi satu diperjelaskan iman ayan. Iman ayan ni bagaimana? Iman yang disebut dengan ma'rifat. Ma'rifat ataupun disebut dengan ma'rifatullah, iaitu iman yang kenal, beriman kenal Allah Subhanahu wa taala, dan dia mempunyai sifat apa? Sifat sebahagian para alim ulama jelaskan sifat muraqabah. Apa arti muraqabah para jemaah sekalian? Muraqabah yang selalu mendampinginya, yang selalu beserta dengan dia. Maksudnya apa? Yang memerhatikannya. Ini muraqabah. Ibarat macam video kamera CCTV, ya, kita masuk kedai CCTV ikut kita, ada yang memerhatikannya, ya. Jadi yang dia maksud memerhatikan ni iaitu apa? Dia beriman, iman yang disebut dengan ma'rifatullah, iaitu apa? Dia mempunyai mempunyai keyakinan, ya, yang teguh bahawasanya Allah senantiasa memerhatikannya. Itu disebut muraqabah. Ya, itu disebut muraqabah. Senang cakap, dia mempunyai keyakinan, keimanan yang tinggi, yang bahawasanya Allah tidak hilang dalam hatinya walaupun seketika, walaupun sekejap, tak pernah. Ya. Ini senang cakap seperti imannya orang-orang aulia Allah, orang-orang wali-wali Allah ni para jemaah sekalian, ya. Dan bahkan ada lagi ulama memperjelaskan apa? Di samping dia mempunyai sifat muraqabah, ya, dia mempunyai keyakinan yang kuat lagi, yang pasti lagi bahawasanya Allah itu maha hebat, ya, dan dia dapat merasakannya di dalam hati, dan sampailah dia kepada martabat yang disebut lebih tinggi daripada muraqabah, iaitu ainul yaqin, hakikat keyakinan, ataupun yakin seyakin-yakinnya. Tu dia para jemaah sekalian. Ini iman yang tinggi ni para jemaah sekalian, masya-Allah. Ya, iman yang tinggi ni, la ilaha illallah. Ada orang itu dia sampai martabat seperti martabat kamalatul iman katanya. Kamalatul iman tu apa? Sifat kesempurnaan iman. Bagaimana sifat kesempurnaan iman? Contoh para jemaah sekalian. Saya kasih contoh, senang, tak susah. Kita tahu ceritanya sahabat-sahabat Nabi SAW, ya. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bagaimana imannya kepada Nabi SAW? Ya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bagaimana keimanan dia kepada Nabi SAW? Sangat-sangat tinggi. Maka apa yang dibuat oleh Nabi, walaupun, ya, dia tak nampak sendiri, dia cuma dengar kabar angin, dia mengatakan, ya, betul. Ini iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sebab itu dia dapat gelaran As-Siddiq. Ini bukan calang-calang punya bukan calang-calang punya standard pada jemaah sekalian. Ya, dia bukan macam standard kita. Standard kita ni lain sikit pada jemaah sekalian. Ya. Baik, seterusnya disebut dengan iman hak, iaitu iman hak di sini boleh kita artikan kebenaran. Ya. Kebenaran di sini boleh kita fahamkan juga iman yang seperti yang disebut oleh sebahagian para alim ulama, al-arifu yara rabbahu fi kulli syai'. Ya. Orang yang
Al-arif, berarti al-arif tu orang yang kenal. Orang yang kenal. Kenal siapa? Al-arifu yara. Orang yang arif itu dia senantiasa menyaksikan Rabbahu, Tuhannya, fi kulli syai', dalam keadaan setiap sesuatu. Ini orang yang apa? Orang yang kenal dengan Allah Ta'ala. Senang untuk saya bahasa Melayukan. Ini adalah keimanan orang-orang yang kenal dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksud kenal dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu bagaimana para jemaah sekalian? Ibarat orang itu dia dapat melihat Allah, ya, dengan hatinya pada setiap sesuatu, dan dia merasakan Allah itu dekat dengan dia. Maksud dekat dengan dia tu bukanlah dia bermaksudkan Allah itu bertempat, tidak. Ya, Maha suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini juga iman yang mana naik lagi satu level tinggi sikit para jemaah sekalian, iman yang disebut dengan iman musyahadah. Ya, saya ulang sekali lagi, iman apa? Iman musyahadah. Dan yang dinamakan juga sebahagian ulama-ulama ahli tasawuf menamakan dia iman haqqul yakin. Kalau tadi iman yang nombor 3 iman ainul yakin, tapi ini haqqul yakin. Dia naik lagi satu step, dia naik lagi satu level para jemaah sekalian. Jadi orang-orang yang mempunyai sifat keimanan begini adalah apa para jemaah sekalian? Adalah ibarat apa sahaja yang dia lakukan, dia berkeyakinan bahawasanya Allah yang mengizinkan, Allah yang menentukan segala-galanya. Ya, apa saja dia buat, Allah yang menentukan segala-galanya. Ini haqqul yakin. Jadi bila dia sampai kepada martabat seperti ini para jemaah sekalian, dia sampai kepada martabat seperti ini, ya, apa saja yang terjadi semuanya dipasrahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia pasrahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, baik urusan dunia ataupun urusan akhirat, semuanya dipasrahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kerana dia yakin bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak akan menganiaya dia. Dan apapun kalau terjadi bencana ke dan segala macam ke, Allah yang selamatkannya. Ini iman yang kukuh. Sebab tu tadi saya jelaskan, dia naik lagi satu level para jemaah sekalian. Ya, dia naik lagi satu level. Dan lagi satu iman yang disebut dengan iman hakikat ataupun iman haqiqatullah. Bagaimana iman haqiqatullah? Senang cakap, dia itu adalah orang yang mabuk. Mabuk dah para jemaah sekalian. Sakran, dalam bahasa Arab disebut sakran, mabuk. Mabuk bagaimana para jemaah sekalian? Mabuk dengan dia ingat, senantiasa dia ingat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan dia dalam keadaan apa? Ibarat seperti apa? Dia ini sudah apa kita boleh bilang, di dalam ilmu tasawuf disebut majzub, ya, ataupun sebahagian daripada keterangan-keterangan tasawuf disebut jazbah, jazab katanya, ya, jazab. Ya, jadi majzubnya ni apa para jemaah sekalian? Majzubnya ini ialah seperti orang yang mabuk cinta, yang gila, tapi mabuk cinta dan gilanya bukan kepada manusia, tapi mabuk cinta dan gilanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Agak-agak macam mana orang mabuk pada Allah Ta'ala, orang cinta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sudah, dia tak menghiraukan segala-galanya. Sebab apa? Allah yang mengaturkan segala-galanya. Ya, Allah lah yang mengaturkan segala-galanya. Kita pula pada melihat kepada orang-orang seperti ini, kadang-kala akal kita tak boleh sampai kepada mereka. Sebab apa? Mereka punya tahap keimanan tu dah jauh dah. Maksud dah jauh tu apa? We are not that level.
Okey, we are not that level. Jadi kita tak sampai itu level. Sebab itu kadang-kala orang-orang arif billah, orang-orang hakikatullah ni, bila mereka bercakap ni, kadang-kadang kita tak faham. Will take some time untuk kita faham. Bahkan ada sebahagian daripada orang-orang nak memahami percakapan mereka tu bertahun-tahun baru faham apa yang mereka cakap. Kenapa mengambil masa bertahun-tahun? Ya, sebab kita tak sampai kepada level mereka. Ada kalanya kita sampai pada level mereka, tahu-tahu kita terlimpah. Maksud saya terlimpah tu terkeluar. Kita dapat sekejap je dekat level mereka. Sedangkan mereka dah sampai kepada darjat tersebut, mereka tak keluar, bahkan makin naik lagi, makin naik lagi, makin naik lagi, makin naik lagi. Itulah dia. Ini tahap iman dah para jemaah sekalian. Masya Allah. Itu pengarang kitab ini nak memperjelaskan begitulah yang dimaksudkan dengan apa? Yang dimaksudkan apa? Yang dimaksudkan dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Yang seterusnya para jemaah sekalian, di samping berkenaan tentang berkenaan tentang tadi yang saya jelaskan, para alim ulama juga memperjelaskan bahawasanya apabila seseorang itu sudah sampai kepada puncak keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dia sudah sampai kepada kawasan tersebut. Dan kita nak sampai, bagaimana? Kita nak sampai, kita perlu proses untuk sampainya. Salah satu proses untuk kita sampaikannya, ya, para alim ulama memperjelaskan orang itu perlu tinggalkan 4 perkara. Ya, tinggalkan 4 perkara. Bagaimana tinggalkan 4 perkara para jemaah sekalian? Satu, orang itu kenapa? Tinggalkan dengan tak payahlah kita tanya mana Allah. Tak perlu lagi kita tanya macam mana itu Allah. Dan tak perlu lagi kita tanya bila itu Allah. Ya. Dan tak perlu lagi kita tanya berapa itu Allah. Ya. Para alim ulama ada memperjelaskan, man taraka arba'a kalimatin kamula imanuhu. Barang siapa yang meninggalkan 4 perkataan, maka sempurnalah iman dia. Apa dia? Yang pertama, aina, mana? Kedua, kaifa, bagaimana? Ketiga, mata, bila? Ya, kalau dalam bahasa Indonesia kita bilang kapan? Ya, wa kam, dan juga perkataan kam, berapa? Maksudnya apa? Tak payah kita tanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mana Allah? Kata Allah ada. Agak-agak Allah dekat mana? Kan ada orang sebut kan, ya? Aina Allah, mana Allah? Ya, Allah ni wujud ke tidak? Jadi kalau Allah wujud, wujudnya Allah tu macam mana? Ni dia. Ya. Dan juga diperjelaskan apa? Ada orang tanya, bagaimana agaknya Allah Taala ni? Dia bilang Allah Maha Besar. Okey, macam mana Allah Maha Besar ni? Ya. Lagi satu, bila agaknya? Ya. Kata Allah nak kata Allah suruh kita berdoa, nanti Allah akan kabulkan hajat kita. Bila agaknya Allah kabulkan? Ya. Dan lepas tu dijelaskan kam, katanya kam itu berapa para jemaah? Dalam bahasa Arab disebut kam. Berapa? Berapa tu maksud berapa di sini? Ya, berapa agaknya bilangan Allah Subhanahu wa taala. Maka para alim ulama jelaskan apa? Siapa tinggalkan 4 perkataan ni, mana, bila, berapa, macam mana, bagaimana, ya, aina, kaifa, mata, kam. Aina di mana, kaifa bagaimana, mata macam mana, mata bila, ya, kam berapa. Ini barang siapa tinggalkan 4 perkataan ni, ya,
empat perkataan ni, maka sempurna iman dia. Ya. Senang cakap para jemaah sekalian, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang paling senang sekali, apa yang Allah perintahkan laksanakan, apa yang Allah larang jangan laksanakan, dan jangan banyak tanya. Ya, jangan banyak tanya. Sebab bila kita bahas tentang tentang ilmu lebih-lebih lagi seperti ilmu tauhid para jemaah sekalian, ilmu tauhid ni perlu menggunakan akal yang sihat. Jadi sebab itu para alim ulama mereka membahas kitab tauhid supaya kita difaham tentang tauhid. Dan alhamdulillah kita tiap-tiap hari Rabu ada belajar bab tauhid. Ya. Jadi kita tak dapat nak untuk menentukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan akal kita. Tak boleh. Sebab akal kita ni makhluk. Maksud saya makhluk apa? Allah yang menciptanya. Jadi mustahil, bila Allah menciptanya, mustahil akal kita tu boleh sampai kepada level Allah. Tu dia. Ya. Jadi ada sebahagian besar berkenaan tentang Allah Subhanahu Wa Taala, ulama ahli tauhid sendiri jelaskan apa? Jangan tanya, diam katanya. Senang cakap seperti hukum Islam. Apa dia para jemaah sekalian? Solat 5 waktu. Okey. Kenapa kena solat 5 waktu Kalau nak solat 1 waktu je boleh tak? Ataupun tak nak solat sama sekali. Lagi satu, senang lagi kita cakap apa? Kenapa zuhur tu mesti 4 rakaat? Tak boleh 1 je? Tu dia. Ya. Tak boleh kita tanya tu para jemaah sekalian. Itu sudah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pelik, orang-orang zaman sekarang nak tanya mana, berapa, bila, macam mana, di mana. Ini hukum Allah Ta'ala sudah. Ada sebagian manusia, hukum manusia tu mereka lebih taat daripada hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Contoh, kalau bos cakap kita punya time kerja adalah pukul 9 sampai pukul 6, ataupun pukul 8 sampai 8 to 5, ataupun 8 to 6. So, don't ask lagi. Jangan tanya, why must 8? Why must 9? Why must 6? Why must 5? No, you are not supposed to question it. Simple as that. Jadi, kita pun apa? Okey lah. Macam gitu, aku ikut sajalah. Soalannya di sini, kenapa manusia akhir zaman ini lebih taat kepada manusia daripada ketaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, kalau dibilang ini kerja, jadi kita kerja kena masuk 9 to 5 ataupun 8 to 5. Okey, sampai office kita punch card, selesai, habis cerita, close case. Tapi dengan Allah pula macam-macam tanya pula. Sedangkan yang mengizinkan kakinya berjalan untuk menuju ke kerja adalah Allah. Yang memberikan dia gaji sebenarnya, hakikatnya adalah Allah. Bukan gara-gara general ke general manager ke ataupun CEO ke apa ke yang sign itu surat. Lah, itu sebatas dunia saja. Tapi pada hakikatnya Allah yang memberikannya. Jadi sebab itu kita kena faham bab ni para jemaah sekalian. Baik. Sebab itu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala perlu sekali untuk kita apa? Untuk kita mempelajari untuk kita mempelajari perkara yang sangat penting di dalam ilmu tauhid yang dinamakan apa? Yang dinamakan sifat 20. Ini perlu belajar ni. Ya. Wujud, qidam, baqa sampailah seterusnya. Dan juga sifat mustahil bagi Allah Ta'ala 20, dan jaiz yang 1. Tu dia. Ini perlu, ini ilmu tauhid ni para jemaah sekalian. Perlu untuk kita faham ini. Ya.
perlu untuk kita faham. Zaman-zaman dulu ya, selalu disuruh kita hafalkan benda ni. Hafalkan sifat 20 tu kan dijadikan suatu apa, macam lagu. Seingat saya dulu waktu saya kecil-kecil dulu, selalu keluar dekat channel TV RTM Malaysia. Selalu nanti petang-petang keluar. Dia apa? Dia keluar wujud kidam Allah wujud kidam baqa mukhalafatuhu lil awadithi qiyamuhu bi nafsihi wa adan. Ya, dulu kita selalu ikut benda ni, tapi bila tanya apa tu, kita tak tahu para jemaah sekalian. Ya, tak faham. Sebab kita masih kecil-kecil, tapi dari kecil-kecil ditarbiahkan supaya kita hafal benda ni. Mesti hafal benda ni. Jadi nanti bila kita sudah menginjak dewasa, bila kita belajar bab tauhid, baru kita faham. Oh, yang dulu-dulu aku hafal ini rupanya. Tu dia. Tapi orang sekarang pula ada berani mengatakan apa? Oh, ini tak ada. Ini sangkut bab iman para jemaah sekalian. Orang selalu tak pandang benda ni. Ya. Ini kalau kita tidak beriman dengan sesempurna mungkin, boleh rosak iman kita. Dan kalau rosak iman kita, apa jadi para jemaah sekalian? Terkeluar daripada agama Islam. Hati-hati. Ya, hati-hati para jemaah sekalian. Baik. Seterusnya para jemaah sekalian, ya, perkara yang nombor 2 adalah beriman kepada malaikat-malaikat yang Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam mana malaikat tu pada jemaah sekalian? Dijelaskan oleh para alim ulama, malaikat itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya. Ada yang memperjelaskan min nuril latif katanya. Daripada cahaya yang sangat halus. Dan para malaikat ini mereka apa? Mereka tak berdosa. Sebab mereka senantiasa melaksanakan perkara-perkara yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mereka senantiasa melaksanakan perkara-perkara yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan wajib kita beriman ya kepada malaikat-malaikat Allah, sebab mereka juga adalah hamba-hamba Allah dan mereka tidak pernah melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi satu, para alim ulama memperjelaskan apa? Mereka para alim ulama jelaskan yang wajib berarti wajib kita kenal, wajib kita tahu. Salah satu daripadanya adalah kita kena tahu nama-nama mereka. Yang wajib kita tahu berkenaan tentang iman kepada malaikat, 10 malaikat. Ya, saya rasa kebanyakan kita tahu, tapi ada baiknya kita refresh sikit para jemaah sekalian ya. 10 malaikat yang terperinci secara tafsil diperjelaskan oleh para alim ulama. Pertama, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel kena Israel cabut nyawa tau. Tu dia Israel. Ya, Munkar, Nakir. Ini 2 malaikat yang apa? Soal kubur para jemaah sekalian. Raqib, Atid, ya, kiraman katibin, ya. Raqib, Atid, Ridwan dan Malik. Ini dia. Ini 10 malaikat yang mereka mempunyai tugas-tugas yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan kepada mereka. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Kemudian perkara yang ketiga iaitu beriman dengan kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala ini para jemaah sekalian diperjelaskan adalah kitab-kitab ataupun suhuf ya, yang mana semua ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang dijelaskan oleh para alim ulama, ada sebahagian ulama memperjelaskan kitab-kitab Allah ini mereka bukanlah seperti sebuah tulisan, ataupun mereka tidak berhuruf dan mereka tidak bersuara, tetapi isi kandungan mereka tu benar. Ya, isi kandungan mereka tu benar. Macam mana pula dengan Al-Quran, kan tertulis semua kan macam mana tu ustaz adalah sebab itulah tadi saya jelaskan ya, kita tak jumpa kitab selain daripada kitab Al-Quran. Kita jumpa kitab Quran saja. Kita Taurat, Injil, Zabur kita tak jumpa.
Sebab kita bukan pada zaman tersebut. Zaman kita adalah zaman Al-Quran. Maka para nabi-nabi ni, ya, yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka, ya, kepada mereka seperti diperjelaskan kitab-kitab ataupun suhuf-suhuf. Suhuf ni kira muka surat lah para jemaah sekalian, ya, yang Allah semuanya semuanya adalah ada ulama jelaskan sebanyak 104 buah. Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, Zabur kepada Nabi Daud, Injil kepada Nabi Isa, Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. 50 suhuf diturunkan kepada Nabi Syith. 30 suhuf diturunkan kepada Nabi Idris. 10 suhuf diturunkan kepada Nabi Adam, dan 10 suhuf lagi diturunkan kepada Nabi Ibrahim. Ada juga yang mengatakan 114 buah. Ya. Maka inilah berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang secara ringkas beriman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Baik. Beriman kepada para utusan-utusan Allah. Ya, kepada para rasul-rasul, kepada para utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Diperjelaskan para jemaah sekalian, kita wajib juga beriman kepada utusan-utusan Allah, pada rasul-rasul. Ya, rasul tu apa ustaz? Kan disebut Rasulullah. Apa arti Rasulullah? Utusan Allah. Jadi kalau disebut mursalin adalah utusan-utusan. Jadi kalau disebut rasul-rasul berarti utusan-utusan. Sama para jemaah sekalian. Ya, yang mana mereka ini diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat agar supaya umat manusia itu mendapat apa? Mendapat senang cakap petunjuk para jemaah sekalian. Ya, petunjuk kepada jalan yang betul. Ya, dipimpin Allah Taala turunkan utusan kepada kelompok manusia. Ini utusanlah yang akan pimpin kelompok manusia tersebut untuk mereka meneruskan kehidupan mereka di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka, para utusan-utusan Allah ini adalah adalah ciptaan Allah Taala ataupun makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang seafdal-afdalnya, iaitu yang seutama-utamanya, paling utama sekali para jemaah sekalian. Ya, dan mereka semua memiliki keistimewaan. Keistimewaan macam mana? Keistimewaan yang disebut dengan mukjizat. Ini mukjizat khariqul adah para jemaah sekalian. Apa dia khariqul adah? Luar kebiasaan. Contoh luar kebiasaan apa para jemaah sekalian? Tengok, kita lihat sudah para jemaah sekalian. Ya, mukjizat-mukjizat seperti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi Musa, mukjizat dia apa? Dia ada tongkat, ketuk dekat laut, terbelah laut. Ya. Jadi kalau ada orang zaman sekarang ngaku jadi nabi, bawa dia pergi laut. So dia buat tongkat, ketuk laut tu, tengok, terbelah lah. Kalau laut tu tak terbelah, awak ambil tongkat, ketuk dia. Biar kepala dia yang terbelah. Ya. Seperti Nabi Sulaiman alaihissalam mempunyai mukjizat, ya, yang kita sedia maklum. Dia boleh memerintahkan angin. Kalau dia nak pergi mana-mana, angin mari sini, bawa aku pergi sana, angin tu bawa dia. Ya. Dan juga mukjizat Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang seperti apa yang kita mengetahuinya. Ya. Dan mereka ni, para nabi-nabi ni para jemaah sekalian, ya, wajib kita menghormati mereka. Kita menghormati mereka tu bagaimana? Jangan kita sebut nama mereka saja. Ya, siapakah nabi yang Allah Taala turunkan kepada Firaun dan pengikutnya? Musa. Tak boleh. Tak boleh sebut Musa gitu. Mesti sebut apa? Sayyidina Musa. Dan lagi bagus kita sebut apa? Sayyidina Musa alaihi salam. Begitu. Ya, tak boleh kita sebut. Ya. Dulu ada seorang raja yang namanya Namrud, maka Allah Taala utuskan seorang nabi kepadanya. Siapa nabi tu? Ibrahim dulu. Ibrahim
Awak ingat Ibrahim apa? Kawan awak? Tak boleh. Mesti sebut Sayyidina Ibrahim. Tu dia. Tahu Ibrahim apa Ibrahim? Tak boleh para jemaah sekalian, ya. Dulu pada 12 Rabiul Awal ada seorang nabi yang dilahirkan oleh Allah Taala. Siapa dia? Hari Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Mamat dia lah. Mamat mana? Mamat kedai kopi. Ni bukan Mamat para jemaah sekalian. Bukan. Muhammad. Kita kena sebut Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu cara dia. Wajib kita hormati para jemaah sekalian. Dan semua para nabi-nabi dan para rasul ini sifat mereka apa? Maksum. Apa arti maksum? Tidak bermaksiat sama sekali. Terpelihara dari maksiat. Ya, mereka tak pernah buat dosa. Dosa kecil, dosa besar tak pernah buat para jemaah sekalian. Mereka tak ada dosa sama sekali. Alhamdulillah. Kenapa? Nama saya pun Maksum, Ustaz. Tu nama engkau Maksum. Tak terpelihara dari maksiat. Tak ada. Sebab you bukan Nabi lah. Gitulah dia para jemaah sekalian, ya. Kalau ada orang ngaku jadi Nabi, macam mana? Macam tadi saya jelaskan. Kalau ada orang ngaku jadi Nabi, bawa dia pergi tepi laut, ambil tongkat, ketuk, suruh dia ketuk laut. Terbelah tak laut tu? Laut tu kalau tak terbelah, awak ambil tu tongkat, awak ketuk tu. La ilaha illallah. Gitu dia, ya. Dan para nabi dan para rasul ni, mereka mempunyai sifat. 4 macam sifat mereka, ya. 4 macam sifat mereka. 1, sifat mereka adalah sifat benar, siddiq. 2, mereka sifat amanah, ya, tabligh, ya. Mereka menyampaikan, ya. Dan keempat, mereka mempunyai sifat fatanah. Fatanah juga para alim ulama jelaskan bijaksana para jemaah sekalian. Ya. Dan apa beza antara Nabi dengan Rasul para jemaah sekalian? Senang untuk kita faham antara Nabi dengan Rasul para jemaah sekalian. Bezanya bagaimana? Bezanya adalah kalau Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan, ya, Nabi tersebut Allah Ta'ala turunkan, utuskan kepada kaumnya saja. Tapi kalau Rasul, Allah Ta'ala utuskan kepada semua kaum. Contoh seperti apa? Seperti Nabi Muhammad SAW. Allah tak utuskan Nabi Muhammad kepada orang Arab. Allah tak utuskan Nabi Muhammad kepada orang Melayu. Allah tak utuskan Nabi Muhammad kepada orang Jawa, orang Boyan, orang Bugis, orang Afrika, orang Amerika, orang Thailand, orang Siam. Tak ada. Allah utuskan Nabi Muhammad kepada seluruh alam ini. Jadi bagaimana? Baik orang Islam, baik orang kafir, baik dia warna putih ke, warna hitam ke, warna coklat ke, warna kuning ke, warna purple ke, dia orang berpangkat ke, tak ada pangkat ke, dia orang bodoh ke, dia orang pandai ke, ya, dia dah kahwin ke, dia belum kahwin ke, dia lapar ke, dia kenyang ke, dia haus ke, macam mana sekalipun, dia sembahyang ke, dia tak sembahyang ke, Allah Ta'ala utuskan Nabi Muhammad kepada mereka semua. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Dan diperjelaskan wajib bagi kita, ya, sebagai umat Islam mesti hafal nama-nama dan kenal para rasul yang diwajibkan untuk kita tahu, wajib dan mesti hafal adalah 25. Ya. Saya rasa kita semua tahulah, tapi kita refresh sikit para jemaah sekalian. Siapa dia? Sayyidina Adam alaihi salam, Sayyidina Idris, Sayyidina Nuh, Sayyidina Hud, Sayyidina Saleh, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Lut, Sayyidina Ismail, Sayyidina Ishaq, Sayyidina Yaqub, Sayyidina Yusuf, Sayyidina Ayyub, Sayyidina Shu'aib, Sayyidina Musa, Sayyidina Harun, Sayyidina Zulkifli, Sayyidina Daud, Sayyidina Sulaiman, Sayyidina Ilyas, Sayyidina Ilyasa, Sayyidina Yunus, Sayyidina Zakaria, Sayyidina Yahya, Sayyidina Isa. Dan terakhir adalah Sayyidina Muhammad alaihimus salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan di antara 25 tu para jemaah sekalian, ada disebut para 25 para rasul tu, iaitu ulul azmi. Ulul azmi. Apa maksud ulul azmi para jemaah sekalian? Mereka adalah yang paling utama. Yang paling utama, iaitu siapa para jemaah sekalian, ya?
Nabi Nuh, Sayyidina Nuh, Sayyidina Isa, Sayyidina Musa, Sayyidina Ibrahim dan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara lima-lima yang paling mulia sekali, dan dia adalah ketua seluruh nabi dan penutup segala utusan-utusan Allah Ta'ala adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan juga kita wajib juga berkeyakinan bahawasanya semua nabi, semua rasul ini adalah adalah maksum. Ya, adalah ma'asum. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang beriman kepada para nabi ataupun beriman kepada para utusan-utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Tadi saya sebut tentang khariqul adah. Luar biasa para jemaah sekalian. Ini khariqul adah ni perlu kita bahas. Perlu kita tahu contoh seperti apa, ada mukjizat dan sebagainya. Jadi perkara-perkara sekarang nabi-nabi dah tak ada, rasul semua dah tak ada, dah habis dah. Ya, dah habis dah, sebab Rasulullah, ya, Nabi Muhammad SAW adalah nabi yang terakhir. Jadi yang ada sekarang ni apa? Bukan nabi, tapi apa? Adalah orang-orang soleh yang disebut dengan aulia Allah, wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah. Ya, kekasih-kekasih Allah. Tadi saya jelaskan apa? Ya, mereka ini orang-orang yang dekat pada Allah Ta'ala, mereka selalu dalam keadaan khariqul adah. Sebab itu tadi bila kita bahas bab iman, ada beberapa peringkat kan? Sampai ke haqqul yaqin, haqqul iman, ainul iman, ke semua kan? Khariqul adah para jemaah sekalian. Ya, khariqul adah. Contoh kalau orang-orang wali ni para jemaah sekalian, ya. Kalau orang-orang wali, saya diceritakan, ya, sewaktu saya sebab saya tak jumpa, tetapi saya diceritakan oleh orang-orang tua yang terdahulu. Contoh seperti apa? Seperti para alim ulama yang terdahulu. Salah satu cerita saya dengar, ya, dan sering saya dengar. Satu saya pernah dengar daripada almarhum Al-Habib Abbas bin Muhammad bin Ali As-Segaf. Lagi satu sering juga saya dengar daripada Imam Masjid Ba'alawi, iaitu Habib Hasan. Ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia Habib Hasan. Diperjelaskan apa para jemaah sekalian? Seorang wali min awliyaillah yang ada di negara kita Singapura, yang mana satu-satunya makam yang ada di Singapura yang tak disentuh. Macam gitu juga dia. Dan makam dia dekat tepi laut. Ya, yang bertempat di kawasan Palmer Road. Namanya makam Habib Nuh, daripada keturunan Rasulullah SAW, daripada keluarga Al-Habashi. Kita lihat makam Habib Nuh berada di tepi laut. Tapi pernah tak kita dengar para jemaah sekalian, expressway yang ada di tepi makam Habib Nuh itu roboh? Air laut yang ada di tepi makam Habib Nuh itu naik ombak dengan tinggi sampai menghempaskan kepada makam Habib Nuh. Ada? Tak ada. Pernah tak kita mendengar makam Habib Nuh ini expressway yang tepi makam Habib Nuh ada aksiden besar-besaran? Ada? Tak ada para jemaah sekalian. Tak ada. Bahkan diperjelaskan bahawasanya waktu zaman hidupnya Habib Nuh, ada orang datang jumpa Habib Nuh minta doa. Dia minta doa bagaimana? Dia memperjelaskan, Habib minta doa, ini kapal ni dah ada ni Habib. Jadi saya punya barang-barang yang saya akan buat meniaga semua ada di dalam kapal ni Habib. Jadi saya minta doa, mudah-mudahan perniagaan saya selamat, kapal saya semua selamat Habib. Habib jelas apa? Duduk sini dulu, jangan naik kapal. Ya, duduk sini dulu, jangan naik kapal, kata Habib. Akhirnya sampailah kapal ni pun berlayar. Bila kapal ni berlayar, orang ni pun terkejut. Kapal ni berlayar, habislah barang aku, ya Allah. Macam mana ni, ya Allah. Orang ni pun nangis para jemaah sekalian. Habib, bankrupt lah saya Habib. Macam mana ni Habib, ya Allah. Habib diam. Tahu-tahu dapat 1-2 hari, dengar khabar berita, kapal yang berlayar itu terbakar, meletup dan karam. Karam, bis. Orang ini pun datang jumpa Habib. Habib, terima kasih lah. Dia peluk Habib, dia bilang terima kasih lah Habib. Kenapa? Apa pasal?
Habib apa saya minta doa, tapi Habib apa bilang suruh duduk tepi Habib. Habib pun berbual cerita-cerita sampai saya tak naik kapal tu Habib. Saya ingat habislah Habib, tapi alhamdulillah nyawa saya selamat Habib. Ya, kapal tersebut meletup dan kapal tersebut karam. Tak apalah Habib, barang-barang saya karam pun tak apalah Habib. Yang penting jiwa dan raga saya selamat. Itu seperti itu para jemaah sekalian, bukan mukjizat namanya. Bukan mukjizat. Ia boleh juga jadi apa? Jadi yang disebut dengan karamah. Karamah. Dalam bahasa Melayu kita bilang apa? Keramat. Itu dia. Jadi bab khariqul adah luar biasa ni, bahas tentang mukjizat apa semua ni, ya. Nanti insya-Allah kita akan bahas para jemaah sekalian. Dia ada mukjizat, apa lagi? Dia ada dia ada irhas, ya. Dia ada karamah, dia ada i'anah, ya. Ataupun disebut dengan ma'unah, sama. Dia ada istidraj, ya. Dia ada ihana, dia ada kahana, dan dia ada sihir. Ya. Dia ada 8 macam. Ada sebagian ulama jelaskan 10 macam, ada sebagian ulama jelaskan 15 macam. Nanti kita bahas one by one benda ni para jemaah sekalian, ya. Waktu pun dah masuk waktu isyak, dah jam 8.30 dah para jemaah sekalian. Jadi saya rasa untuk pengajian kita kali ini kita cukupkan sampai di sini, ya. Separuh daripada rukun iman. Nanti insya-Allah minggu depan kita sambung kembali para jemaah sekalian, ya, berkenaan tentang rukun iman ini insya-Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, kalau tidak ada apa-apa, ya, tidak ada apa-apa, kita cukupkan sampai di sini para jemaah sekalian, ya. Nanti insya-Allah minggu depan kita jumpa lagi insya-Allah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umr, wa sihhatan fil jasad, wa sihhatan fil rizq, wa taubatan qabla al maut, wa shahadatan inda al maut, wa maghfiratan ba'da al maut, wa 'afwan inda al hisab, wa amana min al 'adzab, wa nasiban min al jannah. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.